Saluton. Hodiaŭ mi trovis etan ronĝulon. Ĝi estas didelfo aŭ didelfido. Saluton, didelfo. Mia kato ne ŝatas, kiam la didelfo provas. Mi metis la didelfidon sur la katon, kaj ĝi tenis la katon, kaj la kato ne ŝatis tion. Sed almenaŭ la kato ne provis manĝi la didelfon. Saluton. Do, mi estis eble duonmejlon for, kiam mi trovis la didelfon, kaj ĝi simple rampis ĝis mia kolo kaj tenis la ĉemizon kaj rajdis dum mi hejmeniris. Do jen ĝi. Unufoje ĝi mordis min, serĉante cicon. Ĝi bezonas lakton, mi pensas. Do jen la eta bebo. Ho, saluton, didelfo. Do mi ne konis la vorton, mi ne sciis la vorton didelfo antaŭ nun. Sed nun vi neniam forgesos, ke ĉi tio estas didelfo. Kato, ĉu vi vartos la idon? Ĉu vi ŝatas? Ĉu vi ŝatas? Eble? Eble ne? Ne? Prenu la idon. Jen. Ĉu vi ŝatas vian gaston? Kion vi pensas pri la didelfo? Ho.